Дуцаги ва биллагьги микьи бугин абулеб буго дуцаго. Дица аб, я вас, гьечӀо микьил, анкьил бугин чӀолев вуго, дие анкьил лъида гъо бугеб? Дида анкьил бугелъул, дун витӀун гьечӀищ гьав вуго? Мунги лъида витӀун вугев гъо? Дуе гъоб рахъалъги микьил лъида бугеб гъо? БичӀчӀул буги? Дида микьил бугин абун дуда хадуйлъин дир рес букӀунаро, щай гурелъул дида микьил бихьулеб гьечӀо. Микьил бихьиз ган дун дур рахъалъ вачӀун кколелъул, дур бер балагьиялдасан балагьизе ккола дун. Дун балагьулев вуго дирго бер балагьиялдасан. Гьелъин мах щибина тезе кколеб? Гьаб анкьил буго, микьил батизе бегьила, гьедин букӀан тенам те гъо жо, хӀалго гъо. Щибниги холарого гъо гъодин танани. Гъоб тунгутӀелъ буго кинабго жо хунелъе. Кинабниги жо буго гъоб тунгутӀелъ, гьаб дида бихьадухъе, дуда бихьагин. Дуда кинавас бихьилеб? Дуда микьил бихьулеб гъоба, анкьил кинаб бихьил? Дида хъан вачӀа ханив, дир рахъалъан балагьи, ва, валлагь, на самом деле гьеб жо анкьил бугин аб. Гъов дир рахъалъан вачӀи дудаги кӀолеб гьечӀо. Дур рахъалъан вачӀине дихъаги бажарулеб гьечӀо. Гьадинаг амун дудалеб буго квар, гьеб гъов тӀолеб буго. Аллагьаца щварман кӀиявго витӀун вукӀинаха гъов. Ну, аб дуниялда кколеб гьечӀищха, кӀалъай ракӀалъ кколеб гулъул. Ва гьелъ абун буго имам ШафигӀияс, мазгьаби ункъавго имамас абунинаги буго гъоб бицен. Жиндир мазгьаб кьучӀаб мазгьаб буго. Дун вуго витӀараб нухалда вугев чи. Аман мекъи ккезеги рес буго. يحتمل الخطأ. مذهبي صحيح. Дир мазгьаб, дун унев нух буго битӀараб нух. يحتمل الخطأ. Ва мекъи ккезе рес буго. Ну дида, дие Аллагьас кьураб гӀелмуялда рекъон, дида кколеб гьаб жо гьадинаб бугин абун, битӀун, чӀванкъотӀ, гьитӀа дир ракӀги чӀолеб буго. Аман хӀакъикъаталда, на самом деле гъо битӀун бугищ гьечӀищ, лъида лъалеб, цо Аллагьасдагун лъаларо. Дубе ахираталда щвармахъун лъел лъаларо. Но дуниялалда дида цебе гьадин битӀун буго. Мекъи ккезе рес буго. Амма дандиясул мазгьаб мекъаб буго, щайгурелъул дица дир мазгьаб битӀунлъун гьабураб мехалъ дандиясул мекъи букӀун кколелъул гъо. Дандияв мекъи вуго, аман витӀун ккезеги щиб бугеб? Рес буго. Гьагъа микьил гӀарелъар гӀадаб буго. БичӀчӀун буги, гьанже бичӀчӀана жо микьилалъул мисал. Анкьил витӀун вуго дун. Дун гъодинав вуго. Дуда бихьадухъе гьеб микьин абураб жо гьеб жо гьечӀо. Амма микьи букӀинги рес буго, гьечӀищи? Вот гьединлъидал гъол гӀалимзабазда гьоркьоб бугеб хилаф сабаблъун, гъол гӀадамаца гьавав веццун, довав какун, гьасде кӀадан, дусде кӀадан гьезул гьаризе бегьуларо. Дудаго лъикӀ вихьарав гӀалимчияс нахъе вилълъа, гьав чи диги вокьула, дун гьасдалъун Аллагьасде щола, иншаллагь, дун Аллагьасде гӀагарлъиялъе вугев сабаблъун гьав чиги вуго. Нилъ кванала, нилъ гӀорцӀиялъул, квиналдалъун гӀорцӀизе кьола Аллагьас нилъее. Гъудин гӀакълуги лъайги нилъее щвеялъ вуго гьав гӀалимчиясдалъун дун Аллагьасе щола, иншаллагьин абун, гьасда хадув вилълъа. Гьал хутӀарал гӀалимзабиги ритӀун ругин абун жо хӀалгу те, Аллагьасда лъалайзуйищ, битӀан гьалайзу баракат диги щвегин абун. Гурин, цохӀо гьав дунги витӀун ругин, гьал хутӀаращин дулан ругощин жо мекъи бугин абун, гьединаб жо гьабуна нилъ, метер къиямас къоялъ цере. Гьебмехалъ дол дандиясул хӀужа бер гьараб мехалда, гьебмехалъ кӀалги къан гӀенеккун чӀезе ккола. Гьебмехалъ дуба тӀаса лъугьин абураб жо дуба букӀунар ахираталда. Цинги, гьеле гьединаб жо, диналъул вацал, нилъеда малъизеги лъалеб гьечӀо, ва малъул мехалъ гӀенеккизеги лъалеб гьечӀо. Малъиги лъикӀан лъачӀунани, малъул мехалъ гӀенеккизеги гъозухъаги бажаричӀунани, гьебмехалъ нилъер щиб хъалъун, гьебмехалъ лъугьун гьелеб жо. Гьале гьалда гьав авараг гӀалайгьиссалам гьав вуго нилъер мисал. Лъималаздаги гьагъадин берцин малъизе ккола, чӀужуялдаги берцин малъизе ккола, вацасдаги малъизе ккола, инсудаги абизе ккола. ХъачӀго инсуда кӀалъан дун хӀакъаб нухалда вугила, дицаги гьадинги дудинги абун, гьадинас осолги бухун, инсуда цеве мун лъугьараб мехалда, гъосда абул дудаго лъалаго магӀарул щиб абулебали. Абихъа кӀолеб батана, гӀади дудин лъугьа мун инсуде, гъос щиб абулеб дуда бихьизе. Мун гъосе вас вугуре, мун кигӀан кутак вахъ доб дуналъул бетӀер мун вахъа, гъос хьихьараб, гъос цинги кӀущги гъосги бахъарав, гьеб хьихьарав чи мун, кодоккун карантӀаги, горбатӀаги тӀад ккурав чи мун, жакъа бакӀ гӀодов чӀвана васас, гӀодов чӀун гьагъав инсуда цеве вас вуго. Гьагъадин гӀун вуго, жакъа доб 100 сон нилъ рахараб мехалдалъ, те гъов 70-лъи вахунев вукӀине. Ва 70 сон барав чи гьаб Дагъистаналъул бетӀер вахъун, вахъун абун, гъусей гъо бетӀер кколарохъо, дов инсуе васлъидо гъусал жинцаго, дов цо гӀалимчияс абун буго, дов яс хун асул чӀвалаха яс, дагӀваталъ араб бакӀалда капурзабаца дов жо гьабун чӀвалаха гъой. Гьанже гъо чӀванигин сабар рагӀаби кутакалъ пашманлъул ав. Дулъул бугун 40 сон, дов чӀвараб мех. Ас абулеб буго, гъосе гьикъулаха, вагь, мун щай гьедин пашманлъулей, кӀудияй чӀужу йигила гьей жин ам гьикъулаха. Гьанже гъос абула, вала, кигӀан кӀудияй йигонаниги, дой жиндир яс йигин абулос. Жинди дой гьабсагӀагила, жугьад веганал жидер каратӀе тӀадеги лъун, ясандили представить гьавулев вугила жинца ин абун. Дов 40 сон барай гуро гъосеги, гъос представить гьавул жинда кодоб букӀар яс. Сан лъец кодор кухихьула, гъажалтӀа рахъинарула, унеб эхедри горботӀа рекӀинарула, гьедин гурищ хьихьулин лъеца лъимал. Ва гьел гьедин уж буго. Гъодина хьихьарав чияс мун гьадин дудин ан нилъее гаргазе лъугьанани, лъеца нилъ хӀереккуларо гъосухъ. Малъизулса лъазе ккола. Дов капурав эмен вугунанигицин, инсудаги Ибрагьим аварагас абулеб букӀун: «Я абат, я дир эмен, дуца ширк гьабуге, дуца гьадин гьабуге, дуца дудин гьабуге». ХӀеренго кӀалъан ана капурав инсудацин. Нилъ жакъа нилъер какги балев, кӀалги кколев, иман-адабги бугев, мажгиталъ хьвадулев лъикӀав динияв инсуда хъачӀго, цинги ахӀтӀун, дагӀбадун, ахӀтӀели гъогу тун, цинги милата бичӀого лъутун, дуре анихъ ун, гьединал руго нилъ. Нилъеда лъалеб гьечӀо, эбел-инсуда кина малъизе кколеб, цинги васасда гӀадинаб жо инсуда малъуларо, инсуда гӀадаб жо вацасда малъуларо. Цинги гьаладин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гӀадин малъизе кколаха. На. Гьанже хадубги гьаниб тӀехьалда хъвалеб буго, цинги гӀемераб аб историялда жаниб гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул хӀакъалъулъ цӀехараб мехалдалъ, гьесул гӀадал асхӀабзаби, ай, масалан, жакъа нилъер мацӀалда дожо гьабулеб бугонаниха мутагӀилзабиха, мугӀалимзабазул, мутагӀил гӀалимзабазул, мутагӀил лъимал хусул цӀалдохъаби. Кирниги аварагасул гӀадал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мутагӀилзаби, гьудулзаби рахъинчӀила лъилниги. Кинниги тарихалда жаниб, цадахъ гъодинал цӀаларав чиясул, учёниязул, гъосда хадур рачӀарал чи аварагасул гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодинал лъикӀал лъугьинчӀила. Гьелъе бищун кӀудияб мисал бугила гьел асхӀабзаби. АсхӀабзабазухъ балайха, кин гъол рукӀарал авараг гӀалайгьиссалату вассалам лъалалде, ислам бачӀиналде цебе, кинал гъол лъугьарал, цинги ислам бачӀун хадуса. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукӀана асхӀабзабацаги цогидал къурайшаца, гӀарабаца абулев, гьаб ХатӀабил хусул эмен, гьев инсул ХатӀабил хӀама бусурманлъаниги, гьав ГӀумар бусурманлъилан абулев, гьединав хъачӀав, гӀадамасе лъиениги рокьи кьоларев, цинги кутакалъ гьединав къванкӀарав чи вукӀуна гъов. Гьев чи лъугьуна, цинги гьаб жинтӀасан къадарав чи, жинтӀаса квешав чи гьаб дуниялалъ ракьалда гьечӀина абулеб бакӀалда вачӀун гьев ислам бачӀун хадуса. Ислам бачӀунеб гъодин вукӀана, ислам бачӀун хадун гьагъадинав лъугьана. Цинги гьесдалъун аварагас дол асхӀабзабаца абулеб буго, цинги бищун рохараб къо букӀанила бусурбабазда тӀаде бачӀараб ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу бусурманлъараб заман. ГьелтӀаса рохел жуда тӀаде бачӀин щай гурелъул, гъос ислам босигӀан лъиданиги кӀвечӀо ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи рагӀун абизе гӀадамазда цебе. Балъго гурунани. Гъов къванкӀар вугеб мехалдалъ, сан гъосул поддержка бачӀун, кӀвечӀеб мех къурайшал чӀана гъосукьа хӀинкъун. Цоги бачӀали цоги къо, бищун бусурбабазда захӀматаб пашманаб къо, гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадубха, гъосул хвеялдасан хадуб кӀиабилеб пашман, захӀматаб пашманлъараб къо, гьеб букӀан ГӀумар асхӀаб хвараб чӀвараб заман. Гьеб мехалъ байбихьана питнаби кьири дужабизе. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда питнаби рукӀинчӀо, Абу Бакр асхӀабасул заманадаги радияллагьу гӀангьу питнаби рукӀинчӀо, ГӀумар асхӀабасул заманадаги питнаби рукӀинчӀо, гъос чӀезарун вукӀана къапун гьадинал зарукь чӀезарун вукӀана гъов. Гъов хун хадув ГӀусман асхӀабасул заманалда щвараб меха, радияллагьу гӀангьу, гьеб мех байбихьана щиб жо? Гьеб мех байбихьана питнаби. ГӀусман асхӀаб чӀвана, гьеб мех ана гъутӀаса гъов. Гьединав жо ГӀумарул Фарукъин абулев чи вуго. ХӀакъалдаги батӀулалдаги гьоркьоб жинца нус балев чи вукӀана гъов. Гьединаб хӀакъаб нух баян гьабулев чин абун тӀокӀ цӀар щварав чи вуго гъов. Абу Бакр тӀе Сиддикъин абула, Абу Бакр Сиддикъ. А ГӀумар вуго Ал-Фарукъ. Гьелъ абулеб буго хадур, гӀалимзабаца абулеб буго: «Лав лам якун ли Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мугӀжизатун илла асхӀабагьу». Цинги тӀокӀ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀемерал мугӀжизатал руго, авараг вукӀиналъе бугеб кӀудиял далилалха, мугӀжизатал. МугӀжизат цониги букӀинчӀеб ананигиха, цохӀо гьесул асхӀабзаби гурел, ла кафавгьу ли исбати нубувати. Гьел асхӀабзаби рукӀин гӀелаанила далиллъун авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьев авараглъун вукӀиналъе. Ай, дусул копи бахъараб буго. Дов Абу Суфьяница радияллагьу гӀангьу ислам босун хадуса бицун буго гъос. Дов СулхӀул ХӀудайбиятин абун, дов Мадинаялсан муцӀагӀан заман къватӀиги рахъун дуре Маккаялде, ГӀумра гьабизе рачӀин рукӀа чи, дол капурзабазги риччачӀого, дол ХӀудайбиятин абулеб бакӀалъ 800 километр буго Маккаялда щвелалде, гъореги данде, гъура дандеги рачӀун, гъура договор гьабулаха, гьаб соналъ инчӀого чӀезе дуре. Гьанже дуре инчӀого чӀезе аз хӀукму гьабураб мехалдалъ, гьеб мехалъ щиб лъугьараб? Гьеб мехалдалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъозул кинабниги условиялде тӀад разилъана гъов. Ну, Абу Бакр асхӀаб, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гъов разилъулев вукӀунаро. Гъов разилъуларо, гъос абулеб букӀуна, щай нилъ разилъизе кколел капурзабаца гьабураб хӀукмуялда. Нилъ гурищ хӀакъалда ругел? Нилъер рахъалъе гурищ Аллагь вугев? Нилъ гурищ битӀараб нухалда ругел? Щай нилъ, нилъеца гӀодобегӀанлъи тӀаса бищизе кколел капурзабазда цебе? Жакъаги рукӀуна гъол. Гъолда релълъарал гӀатузе лъугьанани, цинги капурзабаз бокьа-бокьараб хъвила, хӀукуматалда бокьа-бокьараб хъвила, седусе бокьа-бокьараб хъвищил нилъ рукӀине кколин, гьадин цо лъугьуна жанис гъолха. Чанги бакӀал рукӀуна цо-цо гӀенеккун чӀезе кколел, уступка ун чӀезе кколел, цинги берцинго рекъезабун тезе кколел бакӀалги рукӀун гӀемерал. Гьеб меха аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов вачӀараб мехалдалъ авараг гӀенеккун чӀола. Гъосубаги хӀалги лъан, ГӀумар асхӀабас битӀараб абулеб бугелъул гъос. Гъоб нилъеда чи вичӀчӀула гъусул бакӀалде нилъ араб мехалдалъ. Гьеб мехалъго нилъеда гъов вичӀчӀуларо. Гъоб гӀус нилъер унтичӀого, гӀус унтарав чиясул гъоб унти нилъеда чувствовать гьабуларо. Нилъер унтарав гьеб мехалъ вичӀчӀула нилъеда гъов. Гьедин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана гӀадамал ричӀчӀарав чи. Гъов ГӀумар асхӀабас аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дос гьабураб хӀукмуялда данде вахъун гуроха абулеб букӀараб гъоб. Досул решениялдаги боржичӀого, аварагги мекъи вугин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб жо букӀинчӀо гъусул. Просто гъусул дов капурзабазда бахъараб ццидаса лъугьун вукӀун гъоб, изе бокьа-бокьарищ нилъеца гьабизе кколевин абунха. Давай рилълъине ругила дуре Маккаялдин абун, до конца ругин, гӀумра гьабизин абун. Имма авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, гъоб гьабураб къотӀи бугелъул, договор бугелъул, гъов гӀенеккун чӀола. Имма вачӀуна гъов ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабасухъе. Имма гъусдаги абула гьагъабго жо. Абу Бакр асхӀабас абула гъусда: «Я ГӀумар, иннагьу Расулуллагь». Ле, ГӀумар, мунда цебе балагье, гьев чи авараг вуго. Цо тӀокӀав чи абуларо гъос. Авараг вуго, магӀна щиб бугеб? Гьесда бичӀчӀула, гьесда лъала гьев, гьесда лъала мун гаргадуге, гӀенеккун чӀа. Дуе лъикӀаб букӀанги къандан мочӀаличӀа. Гьев чи авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀокӀав чи гъос гъоб абуларо. Цинги хӀатта ГӀали асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, гъов гьитӀин гӀолохъанчи, гъов договор хъвалеб мехалдалъ, гъов кӀияздаго гьоркьоб, гъов капурасдаги, МухӀаммад Расулуллагьин хъвалахъо. МухӀаммад аварагасдаги гьоркьоб бугеб къотӀин абулеб мехалъ, дос абула. Сугьайб, цо асхӀаб вукӀана, цӀар ракӀалда бачӀун гьечӀо гъоб. Гъос абула, бацӀцӀиле гьеб жойин абула, Расулуллагьин абула, нахъе бацӀцӀиле гьенисин абула гъос. Дов капурас. Гьев авараг вукӀин лъалеб букӀаранани, нижеца рагъцин гьабилароан, вообще рагъцин гьабилароанила. Значит, ниж руго гьев авараг гьечӀин абун, нижеда данде рахъалев чи вуго, гьев гьереси вугев авараг вугин абун рахъалев чи руго ниж. Гьеб бацӀцӀин абула гъос. Имма ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бацӀцӀуларо гъо. БацӀцӀин абула гъос, ас бацӀцӀунаро. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, бацӀцӀин абула гъо. Имма гӀенеккун чӀола, аварагас абуниги бацӀцӀунаро гъос, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щай? Аварагас абураб жо тун гуро, гъов капурас абураб, гъусул рекӀехъе гъоб гьабизе бокьичӀого. Гъоб бацӀцӀараб мехалъ дусул рекӀехъе кколеб бугелъул гъоб. Амма гъоб хӀал гъосда бичӀчӀараб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула гъосда, гьеб Расулуллагьин хъвараб жо кибилеб гъосул цӀали лъаларелъул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хъвазе цӀали лъаларелъул. Кибилеб гъоб бугебин абула, гьанаб бакӀ бугин абула гъос. ГӀалайгьиссалам. Имма гьадин хӀацӀухъан авараг жинцаго бацӀцӀуна гъо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ЛъугӀана гурелъул тӀад иш. Авараг вукӀан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалсан гьаб ситуация, главный жо, питна, кьал, дагӀба, гаргар ккеялдасан вообще цӀунарав чи вукӀан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Киданиги гъосда аскӀоб питна лъугьинчӀо. Гьинаниги жоялъе, гьагъаб бакӀалда уступкалда ана гъо. Дов капурзабаз абураб условиялдаги уступкалда ана. Гьагъаб ГӀумар асхӀабас абураб жоялдаги гъовги берцинго жаниве вач гӀенеккун чӀун, гъобалдаги уступкалда ана гъов. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бацӀцӀинан мехалдалъ гӀенеккун вачӀун бацӀцӀичӀ меха, жинцаго гъовги бацӀцӀана. Лъабго уступкалда ана гъов, ичӀищ? Ункъабизе ахиралда. Гьанже гъов дуре уже гӀумраги бухьун рачӀун вугелъул, азар цадахъ букӀуна, цинги чахъабиги, варанабиги, гӀемер бугелъул, къапила добе бачӀине. Гьанже гӀумра бицине кколелъул. ГӀумралъул тӀавафги, сагӀюги, хадуб бетӀерги кӀван хадуб лъугӀулаха нилъер гӀумра. Гьанже гъуре щварал чи тӀаде руссине кканани, гъобго ихӀрамалги ретӀун тӀаруссизе данде кколарелъул, гьанже бичизе ккола щиб жо? Гъоб гӀумра. ГӀумру бичизе кканани, цинги гъоб чахъуги хъвезе кколаха, бичизе кканани, гъоб бетӀерги кӀвазе ккола гъоб. Доре инчӀого таралъул гӀакӀаги тӀалъула, чахъуги хъвезе ккола, хадуб бетӀерги кӀвазе ккола гъоб. Гьеб мехалъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулаха асхӀабзабазда, гьанже гьадинаб ситуация ккана, давай гьанже нужеца бетӀер кӀвай. Цо гӀадамас кӀваларо. Гьай буго ситуация, нилъеда гъоб цо жо цо рагӀа-ракьанчи ургъараб мехалгун бичӀчӀуларо, нилъер цӀакъ пигьалъула заман, гьеб мехалъ гӀадан, бакӀ бичӀчӀулев чи нилъеда гӀаскӀу вугунани, пигьаяб букӀун хьвадизеги гьабизеги, питнаби кколаро. Цо гӀадамал чан асхӀаб цадахъ вукӀун ватанигиха, лъихӀицин кӀолар, гӀеллехун чӀола. Гьеб мехалъ цо цадахъ йикӀуна Умму Салама радияллагьу гӀангьу, гъосул чӀужу. Кодагаз гӀакълуги бугеб, цӀодора чӀужу йикӀуна. Цинги кӀудия чӀужуги йикӀуна гъой. Гьанже гъой йикӀуна, асуб цадахъ ячун йикӀуна дой гӀумрал тӀун меха. Гьеб мехалъ палаткал жан йикӀуна гъов. Гъол гӀелеккун чӀараб мехалъ тӀокӀаб жо гъос абуларо. Валай, авараг гӀалайгьиссалату вассалам, нуж щиб чи щиб, щай гьабулареб? Нужер талихӀги къосана, гьад нужги гьал доб, щибниги цӀар абулар, гӀелеккун чӀараб мехалъ хӀалгу тола гъол. Гьанже жанив лъуна гъов рокъов, гьеб мехалъ абула Умму Саламатида абула гъос пигьа гьабун, валлагь, жиндир цӀакъ умматалда хӀинкъун вугилаха жо, гьалаклъилилаха жиндир уммат. Къосинилаха, мекъи ккелилаха, ну, Аллагьасул гӀазаб рещтӀинилаха жиндир умматалда. Щиб ккарабин абула гъос, ва жинца абураб жо гьабичӀилаха гъоз. Аварагси мутӀигӀлъи абураб, Къуръаналъул аятал руго гӀемерал, нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъе, аварагасеги мутӀигӀлъен абурал гӀемерал бакӀал руго Къуръанда жанир. Цинги, гьеб мехалъ гъолъ щибина доб жо кьолеб? Гъолъ абула, ва гьедин батанани, мун вахъа къватӀив, дуца бихьизабе пример. Дуца гурищ абулеб кӀвайин абун? КӀвайин абун тоге, мунго вахъа къватӀив, дуца кӀвая цо. Гьагъаб уступкабалда ана гъов. Ункъаб уступка балагье мун. Гьеб мехалъ унаха авараг гӀалайгьиссалату вассалам къватӀив, гьеб мехалъ ахӀун гъов чиго бетӀер кӀвала. Гьагъаб бетӀер кӀваз гъос байбихьараб мехалъ цохӀониги рас авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул ракьалда гӀодоб инчӀо. Цоясул хъатиниб, цоясул гъадириниб, цоясул гьагъадин, цониги рас гьениб гӀодоб инчӀо авараг гӀалайгьиссалам. Гьелъ гьадалдаса бикьарал расал руго авараг гӀалайгьиссалату вассалам, киса-кириги щварал расал ругин абулеб батаниги, гьелила расал руго аварагасул асарал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб мехалъ байбихьула асхӀабзабаца, гьанже хадур асхӀабзабаца абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бетӀер кӀваз байбихьараб мехалдалъ, гъоб гъосда хадув хех гьабун, гъосго гьабураб жо гьабизейиналъ, лъугьиналъул хӀалакиналъ цоцазда тӀасан рукӀанила гъол унел, гъол гӀедегӀунха кӀвазе хӀалакун, кӀиабил дица кӀвана, дун вукӀана кӀиабил бетӀер кӀварав чи, дун вукӀана лъабабил бетӀер кӀварав чин абун, гъо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гъос гьабун бихьараб мехалдалъ. Хадуб сонат ин йикӀун хадуб Маккаги бахъанаха, гӀумрабиги гьаруна, исламги бачӀана, щихӀимниги рагъги ккечӀого, цинги майн ам кодоб аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам Макка кьунаха къулайшияца. Рокъо-рокъорги рахчана гъол, балагье гъоб цо гьабураб, гъоб гьабураб, цо гьадин тӀамун букӀараб гали нахъе босараб мехалдалъ, доб хӀарулъар бачӀараб мехалъ, хӀарулъар жанив чи лъугьине бегьуларо, кӀолин дидейин абун. КӀвананиги лъим бугонаниги, тӀасан лъим буго, гъура-гъутӀан ганчӀа рукӀуна, гъоркье ккезавула гъов, тӀаде вахъине кӀолар гъова жанив хутӀула. Гьеле гьедина жал рукӀуна, киса-кибеги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул сираталъул, гъосул автобиографиялъул лъугьа-бахъин балагьараб мехалъ, кив гъов ананиги, гьагъа проблемаби решать гьарулеб, разногласие тӀагӀинабулеб букӀана авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Киса-кибеги. Гьагъадина лъугьун букӀана. Макка, Мадинаги авараг гӀалайгьиссалату вассалам дове вачӀараб мехалдалъ, Макка, Мадиналде, доб букӀуна кӀиго тухумалда гьоркьоб Авсги Хазраджин абун, кӀудияб къибил букӀуна кӀиябго тухум. Кодагазан, ну, къадру-къимат бугеб. Цоял рекери тӀамиялъул сабаблъун цояб чу къолеб мехалъ, гъоб къолел тӀад вукӀарас бадиб ракьги бан, бергьун букӀараб чу, гъолда канлъи бихьичӀого, авги бергьун дов къолаха. Гьеб мехалъ дузул чагӀаца ав тӀад вукӀарав чӀвала, аз гъов чӀун 40 сона чамалиго чи чӀвалев вукӀун гьагъазул, гъоб тушманлъи лъугӀулареб гъожо букӀана гъозул. Гьеб мехалъ вачӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас тӀоцебе щиб тӀагӀинабураб? Авс Хазру гьоркьоб рекъел гьабуна. Гьединаллъун рукӀине ккола, диналъул вацал, нилъ. Нилъеда гӀаскӀу ругел диналъул вацалги ричӀчӀизе ккола, кӀудиявги вичӀчӀизе ккола, щай гъос гъоб абураб, кин гъос гъоб абураб. Гьеб мехалъ лъикӀав гьудул вукӀуна, вац гӀади, вацасаса хирияв чи вукӀуна. Гъосул рагӀи абуин абун, абс балагье, дида жо абизе кканин ам рукӀине боларо. Ва щай гъос гъоб абур, кин абура, цо тахъихъал гӀодобе щей, гӀенеккун чӀа. Гъов дагӀбаде лъугьараб, гъос квар цӀалеб буго, биччан те гъос квар гъосда хадуб. Саквар махъа гӀодолъолаго рос гъоб. Гурил гъос цӀан ине бугин аб гъосда хадублъун дуца дудаги хали гъоб. Дос биччан те цӀазе, дос цӀан лъугӀар мехалъ, гӀодов виччар мехалъ, дос инцӀго гӀодорехун батула. ГӀодореха дуца квар цӀайха. Биччан те гӀодов виччала. ДагӀбаду хадур-хадур лъугьунге, живго те, цо нахъис къват кӀалъар мавжуго гӀодобича бецун кӀуна. Гьединго чӀужуялъулги, рас дагӀбадулей йигищ, данде ццин бахъун бугищ, живго те жахӀайго. Рокъо ин ам лъугьаниги жиччан те жахӀайго, ай хенаб, там агьин ам ниччан те гъой. Лъимад бицун батан, лъимад бициниги те. Гиччан те гъолъухъ уже гьадинаб гьалдере буго гъолъухъ, брат, цидал цӀуниги гъоб, цин цӀубицӀ къватӀир кьвай биччан те гъоб. Гьебмаха гӀодобиччан бачӀуна гъоб. А нилъеца чӀезаб, кӀалкъан чӀезабула, дагӀбадизарула, гьадин гьабула, дудин гьабула, дудалан, кинабго жо дудалан нилъеца. Диниб рахъги дудазелъун, дудал нилъеца, дуниялиб рахъги дудала, эммах абула, ай, вацилаб, цинги дагӀба бугели, гаргар бугели. Ва гаргар бата мун къул, мун хӀаги чӀахъали къун, мун чӀез булашут къун. Нет, дун бигьулар къун чӀез, именно мун чӀез ккола къун. Эмаха, ва, мун къун чӀейин аб дуца, нафс къезабин аб дица дуда, ва дида нафс бергьинабин аб лъица абулеб бугеб. Дицаги къезабехъал нафс. Дунги чӀа цо хӀатӀис нахъе, мунги нахъе а, гьебмаха битӀун бачӀун. Аллагьас, диналъул вацал, нилъее цинги Аллагьас щибаб заманалда гьагъаб дин бичӀчӀизабизе, цинги гъоб дин, гьагъаб заманда дин кинаб къагӀидалъ гъоб халкъалда дин бичӀчӀизе кколебали, Аллагьас гӀалимзаби кьола, гъузул тӀахьал рукӀуна, щибаб заманда рекъараб тафсирал руго, фикъгьул тӀахьал руго, цоги-цоги руго. Цинги Аллагьас нилъер заманалда Аллагьасе бокьараб къагӀидалъ дин бичӀчӀизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъедалъун кӀвараб, нилъеегоги пайда бугеб, гӀадамазеги пайда бугеб гьединаб мунфагӀатаб гӀилму нафигӀ Аллагьас нилъееги кьеги. Нилъеда гьоркьосан ракӀал хвейги, цинги барщинги, тушманлъиги, дандеккунгутӀиги, гьаб питнабиги Аллагьас рикӀкӀад гьареги. Цинги Аллагьас гьеб квешлъиялдасан, баракат гьечӀолъиялдасан нилъ цинги гьаб ракьалдаса зобгӀанги рикӀкӀадги гьареги. Гьеб квешал гӀадамалги, цинги квешлъи бокьарал гӀадамалги, квешлъи гьабурал гӀадамалги Аллагьас цинги нилъеда аскӀосан рахъ-рахъалдехун жодор-жодор, жодорго нафсалдехун машгъулги гьарун, цинги нилъ ругеб бакӀалдехун нухги къосинабун, гьелги нилъги битӀараб нухалдаги тӀоритӀун, Аллагь разияб гӀамалда кквалдизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас лъикӀлъиялда таги, Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, исламалъул бицине, цинги бакӀги кьуралъухъ, бицине ресги кьуралъухъ, заманги кьуралъухъ, сахлъиги кьуралъухъ, шукру нилъеца гьабунани, Аллагьас нилъее нигӀматал цӀикӀкӀинеги гьарула, Аллагьас кидаго гьуинлъиялда, вацлъиялда, гьединан нилъги, нилъер росуги, хъизан-лъималги, Дагъистанги, цинги тӀолаго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул умматги гьединан берцинго Аллагьас цинги рохалида тайги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من الظلم، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخوتنا ولأخواتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأصحاب الحقوق علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة فرجا قريبا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا. صلى الله تعالى وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه.